E, žensko. Toj ti je tuđa kuća, tuđa sreća. El ne sreća. Za toj se majke na sinovi raduju. Ne zbog čuvanje. Ne ni zbog imanje, no što se od malečko na ja pa ja učiv. Što je sve za njih. Što ne trpivi, ne čutiv. Što je njina poslednja i reči ruka odastal. Dosta i šlus. Što gen glava uspravno stoji i kad pravo i kad krivo zboriv. Što je tako je reknuto, kako je i zašto, to i niko ne znaje. Isto ga volim, ali mi Milica na dušu lega. Tu će uvek bude njoj na kuća i kad izovuju tidne. Maro, o Maro! Brzo se zgledaju i prekrste baba provuče pramen kose ispod marame i pokozna koji put od jutros zateže. Ispravi kecelju i sa nje skinu nevidljive mrvice, uzdahnu i otvori vrata. A, živa mi majka vina, doručak svi, ako, ako, neću, ne, ne, ne mi mesto pravite ću Ču, čučnem ovde natronošću uz vatru, ladno od jutros. Vredni, oganj gori, doručak spreman. Ja se teko toč digo, pa odman izmahalu. Ne otrpe deda sebi u bradu da prozbori. Čuga ga onim uvek načuljenim uhom izvan marame, al bajagi veselim glasom nastavi. Pa velim, cel noć se di mi, mora da vi vrućko u kuću, a ja sama ić da pijem kavu ne mogu otkad mi domaćin nestade. Obrisa krajičko Marame uvek spremne dve, tri suze i ispod oka pogleda. Pa kod kugaću, ako ne kod vas, činim odrođeni odrođenive više volim. Svi gledaju ispred sebe u nedirnutu hranu, omađijani glasom što je nevolju uvek slutio i preno što je čula i preno što je znala, preno što bi se išta desilo. Pristavi kafu, Maro. Reče deda, ustade i ispred kuće izađe. Za njim sin i unuk. Ostadoše žene. A Milica, javlja li se? Piše li pisma? Ne vidimo davnačke da poštar dođe na vaša vrata. Ja si njuma ako moje dete volim. A kako vi je Milica? Tišina teška kao snežni oblak nad selom. skrnavije vatra što u peći veselo pucketa. I još više od nje med, otrovni glas komšinice, zloslutnice, na stolu se kafa hladi. Mara sede. Posluži se dano, uzmi i slatko i vodu, uzmi. Danas kuća naša slavi, milica je u svojoj sobi. Ne je se digla da te dočeka, na našu milicu skršena ruka i na jedno oko ne vidi, pa joj je te bilo zazorno da pre tebe iskoči. Dana poče da se pridiže, naježena ravnim glasom komšinjice, čutljive i mirne mare. Naša milica se noća srodila, prokazana, osramoćena, iz kuće u koju je izove iz ove otišla i Ali moja unuka mesto svoje ima i u kući, za stalom, i u mojem srcu, a od tuda nigde neće. Ne dam ovo moje žensko za nijedno muško dete. I nemoj preko praga više da mi prekoračiš. Idi, vest raznesi, da te u ovoj kući ne vidim. Selo je pamtilo svadbu Miličinu još dugo godina nakon što se po noći kući vratila sama. Pamtili su progutani ponos domaćinske kuće iz koje je unuka Mezimica otišla u sirotinski dom momka koga je više od života volela i tovare žita, brašna, životinja i živine da kuću milici napune, da ne bude željna. I još su upamtili kad je prestala da dolazi, odbijana od rodnog doma, pretnjom i batinama pijanca, što nikada da prihvati nije mogao da mu je žena iz kuće kakva njegova nikad biti ne može. Utuvljen da ga sa podsmehom gledaju, da ga preziru, da ga se stide. Iskaljujući besna milici i nju i njenu ogromnu ljubav svakodnevno ubijajući. Primala je čutke udarce, ubeđena da ju je to kazna za sve one godine što je više od brata voljena u svom domu proživela, mažena, što nikada kao druge djevojke nije bila za drugu kuću spremana. Što je bilo sramota da se vrati, da brata ne obruka, da oca ne posrami, da Mari ono srce od kuće veće ne slomi. Mara je slutila, nije badava u duši, njenoj milica bila i nije je bilo za selo briga. Mesto je unuku njenu čekalo i u kući i u srcu. Kažu svako čudo za tri dana što nije bilo nije se ni zaboravilo. Komšinsko dete se kao svoje ne može voleti. Prva kafa se pije u svojoj kući i na tuđoj vatri se ne možeš ugrejati kao na svojoj. Žensko dete se isto kao i muško voli. Čaršija uvek priča i svako svoje mesto ima, prvo u duši pa tek onda na stolici. I nijedna sramota nije od života veća. I da, ništa kao slomljena vera i srce nikada neće boleti. Tu samo ljubav pomaže ako sreće imaš. Čista, ona koja ne vidi, ne čuje, ne pita i čuti.